Video amatir terduga pelaku berinisial A berhasil diringkus pihak kepolisian saat menjalankan aksinya Minggu malam. Saat menjalankan aksinya, pelaku yang hendak beli rokok di warung asongan dan terendus oleh pemilik warung hingga melarikan diri. Namun naas saat pengejaran pelaku berhasil diamankan oleh warga sekitar. Saat menjalankan aksinya, motif yang dilakukan pelaku dengan cara berbelanja kepada pedagang asongan. Pedagang asongan memergoki aksi pelaku hingga berhasil meringkusnya. Di tangan pelaku terdapat barang bukti uang palsu pecahan Rp50.000 sebanyak 20 lembar dan sejumlah rokok yang berhasil ia beli dari sejumlah pedagang yang ia kelabui dengan uang palsu tersebut. Kejadian tersebut kerap kali terjadi dengan maraknya aksi peredaran uang palsu dan sangat meresahkan warga sekitar. Atas kejadian tersebut, pelaku kini mendekam di sel Mapolsek Dramaga. Kronologinya itu, awalnya itu beli sekali, terus dengan uang nominal yang gede, terus belinya sedikit, terus dia balik lagi, dicurigai lah, terus dites, udah dites bahwa itu uang palsu, bahwa udah uang palsu, ya masyarakat antusias kumpul pasti dikerumunin warga, gitu aja sih. Ya benar, informasi masyarakat Kampung Sempur Desa Petir Pak, bahwa dia belanja uang palsu ke saudara Aju. Aju merasa curiga, kemudian ditegur, dia melarikan diri dengan sepeda motor. Ternyata dia belanja lagi di warung saudara Daden, masih di satu kampung juga. Jadi Aju di situ diamankan Pak pelakunya. Pihak kepolisian kini tengah melakukan penyelidikan lebih dalam serta memutus secara tuntas mata rantai peredaran uang palsu. Dari Dramaga, Kabupaten Bogor, Iman Abdurrahman melaporkan.